Mae'r... Hey, mynd syth mewn I dde, ddim aros am y countdown. Na. Rebels. Yeah. Get this wins. Get this win. Dim hwn ydi chicken ac e. Chicken dinner ac e. Chicken dinner yw PUBG. Ydi hwn? Winner, chicken dinner. Winner. T-shirt. Happy meal, I don't know. Happy meal, Big Mac. O, ti wedi gweld y chicken burger Big Mac na? Oh, chicken burger Big Mac, yeah. Dwi di... Dwi gweld hwnna, mae'n... Beth yn y byd? Dwi heb di gweld reviews da o pobl. Like, roedd y Twitter, y comments ar Twitter gyd yn like, it's disgusting, awful, tastes like cardboard. Rather get a... Beth ti gael fe? The chicken royale, neu... Yeah. Ydy'n chicken royale? Ar un, like, kind of hir nhw'n rhoi mayo mewn e? O, ie. Ie, mae'n oce, mae'n oce. Dwi eisiau gael Big Mac, but so dwi'n McDonald's, ie. Ie, rwy'n fi'n arfer cael Big Macs, ond... Dwi wedi symud I chicken royales nawr. Fi'n symud I chicken crispy. Achos fi'n really teimlo fel ti'n cael yr cywiar go iawn fyna. Ie. Dim processed crap fel y stuff eraill. Nice. Heb cael... Ie. Rwy heb cael McDonald's am oesoedd. Ie, dwi'n mynd cael McDonald's yn aml, a mae'n un yn Gaernarfon, ond dwi'n mwy o Burger King guy. Ie. O. Mae'n gwisgo merchandise Emrys. O! So, Ideal. mae'n mynd I channel Emrys, cael y link, cael y merchandise swag hyn. Swag. Yeah, swag Emrys. Gwnewch Tetris, nid rhyfel. Ie. Lovely. Love it. Oh. Fi'n just edrych. Beth ti'n siarad am? Chris T, Morgan. Whoa, ti'n level 63, Hey, nice one. Whoa. Ti'n level 63? Pwy fi? Ie. Achos fi'n awesome. Dyn nhw'n di matchmaking I fo pobl anodd. Oh, no. Ni'n cael e. Easy. Mae'n just a Smurf count, innit? Hwna beth, man. Yeah. Smurf yma, ie. Iawn, mae gan lle dyn ni'n mynd? Byddwn ni'n mynd i'r... Oh, shit! Button anghywir! Be? Dwi'n I neidio. Dwi wedi O, na i neidio, na i just dilyn ti dde. Byddwn ni'n mynd... Fyn hyn, syth lawr. Oh, Ie, yeah. sydd... Mae na fel adeilad, na i'n marcio fe nawr. Ar y gweld, ie. Sorry, rwy'n fi trio agor o map, a rwy'n fi just smack o'r spacebar. Okay. Sa'n siŵr pam. Ti'n gallu dod, ti'n dilyn fi, ie? Dwi'n mynd i'r... Ie, i'r... Petrol station. O, petrol, yna? Hwna ble mae'r marc, ie. Ie, fi at yna. Okay. I'm receiver. Okay, fine. Fine. Bach o Fortnite! Fortnite, noson dydd. Fortnite. Merche! Morgan, be dwi'n neud efo gold bars? O, casglu nhw, a wedyn ti'n dod gyda'r perks. Ti'n gallu gwneud re-rolls gyda'r perks, neu ti'n gallu prynu gyniau. Os mae fel little machines weithiau yn gallu prynu. So, ie. Oce. Dwi'n bod y hel lot yn nhw. Oh. Madness, yeah. Oh. O, so eisiau di mae'r? Ie, fi eisiau popeth fi ddim wedi ffeindio unrhyw. Beth sy'n mynd ymlaen fyna? Fi'n cael slap juice agos. O, dwi wedi cael legendary di mae'r yn barod. Nice. No way. So eisiau di mae'r arall? Mae gen I, beth sy'n cael fi... Havoc Suppressed Assault Rifle. A wedyn Havoc Pump Shotgun. Ie, that's gonna be with. Okay. Ti'n peidio goriad yn un o'r... Tymor. So dwi'n gallu neud efo rhyw fath o shield, da. Dwi'n mynd I cap o'r FPS I 60 gyda'r ffrind stream o... O, so yn siarad... Ie, gyd yna. Sut ydw fi'n gwneud hwnna? Dwi di...
Dwi wedi switcho hwnna i'r DMR. Dwi'n mynd iwsio hwnna gymaint o'n. Na? Na. Wel, pam chwaith? Okay. Ond dwi'n licio'r heavy sniper yna os dwi'n cael y perk add one shot sniper rifle. Ie. Gwell. Ond single shot, dwi'n cael well hwyl efo'r... Iawn, ta, lle ni'n... ffeindio stuff? Ie. A'r roc yn y motorbike. Okay. Feidio mewn o. Hey. Yeah. Hwna'n gwell. Yes! Mae'r stream, like, rhyw reswm mae, like, y camera fi pob amser yn, like, eitha laggy. Laggy. Ond dwi wedi ffeindio, os rwy'n capio'r game i 60, mae ddim yn laggy. O, hwnna'n good. Owain, ti eisiau sniper rifle? Mae'n un o fe yma. Yeah, sure, pam na ni. Epic. Whee! Okay. Right, we're dealing in this on the Heddiw. Dwi'n little hell. So yn SMG, cos dwi'n mynd boi SMG. Ydy medic mist neu bandages yn gwell? Medic mist. Medic mist. Dwi'n gallu helpu pobl eraill gyda medic mist. Nice. Rwy'n eisiau sefyll fan hyn a bwys y slug. Sut fi newid nhw rwn? Oes, fe. Oh, ti ddim yn y car, right, whoops. Fi just mynd nôl mewn i car eistedd. There you go. Tipyn bach. Man, mae'r trin fi'n blwyddyn itchy. Ni gol, neu fe? Na, ddim to. Shields, dwi'n reit despot amdan. Mae shields o fanna. Okay. Ooh, stop juice. Don't mind if I do. Ble mae'r FOV settings? Oes dim FOV settings? O, fan hyn am slug... Oh, actually, fi angen e. Dwi'n rhaid yma? Okay. Lle ti ma'n? Fi fan hyn. Twin mag. O, oce. Dwi wedi cael... O, shield bubble yn gallu bod yn defnyddio. Dwi wedi cael dau goriad, de. Dwch efo fi, yna i brynu gwn dryd i chi. Okay, cool. Os dwi wedi cael gwn dwi isio. Flopper. Beth the hell byd ydi flopper? O, ti'n gallu bwyta e fe a mae fe'n rhoi iechyd neu thing i ti. Ie. Fel shield. Oh. So, dwi'n gweud... Sorry, dwi'n mynd un goriad. So... Shotgun ydi o. So, yn eisiau shotgun ta dweud dal o to beth. Pa lliw? Mae'n bwysig. Piws. Yeah, okay. Yeah. Neu, os o'n ni i'r... O, na, mae fanna. Os o'n ni lle arall, lle mae'n weapons gwell. Okay, ti eisiau neidio mewn? Ie. Right. Okay. Fi ddim yn siŵr os mae'n lleidio yn ti'n trio. Oh, nice. Yeah. Dwi'n mynd i chwirio fe yma ar gofyn yn y rhywun yma. O, beth am ffeindio katana sword yn lle T-chainiaidd yna. Maen nhw'n really handi gael chi mas o drwbl y katanas. Siwr o fod maen nhw wedi cael ei ddefnyddio, ond mae wastad werth cael... O, mae'n rhoi yn snipe yn syth o fe. Yna? Oh, ble ti? O ti gyda ni? Sorry, remember ti mewn y car. Si jumpio O, allan. fi. Ti di marco nhw neu na? Do, wow. Yn pot? Mae'n rhoi yn gymryd. Un i lawr. Mae llat yn syth o fe, ond mae'n really crap. A nhw'n ar y marker? Dau lawr. Dwi'n clirio nhw.
Ble y byd oedd nhw? Efo fi, efo fe. O, nhw'n rhaid y boes ti nhw. Piws a glas, di gorau. Right, dewch lan i fan hyn bydden ni, achos Wedi dweud, os ti'n gallu defnyddio'r katana i gael chi mas o drwbl, os chi eisiau... O, rehwyr. Rehwyr, dim ots. Mae'r storm yn dod. O. So, Ie, dwch chi... allu stemmed. Right, os ti eisiau neidio mewn, boys? Ie, wyt ti'n cael... Ti'n cael legendary shotgun. Oh god, roedd hwnna'n brifo fi. A dde. Lle ydych chi? Dwi fam by the way, os ydych chi'n gun... Os ydych chi'n shotgun, epic. Ie, ble ti? Fama. Wait, what? Pam ydy ddim yn Ti'n gweithio? marco fe'n porffor? Na, achos ni angen aros fyna. Nes i fe... O, beth ti'n siarad am nawr? O, fyna, diolch o'r arall. Dau legendary gun, de. O. O, mae'n cael health o nofio nawr. Nice. Ie. O, yes. Mae'n y stwff o fam fyd, cos eisiau sythu'r pobol. Oce. Ond oes gen nhw heals? Mae Na, na ma' 'na stwff shi- Oes. mewn y crates. Per 5. O, nice. Ie, chi di dechrau... Right, nawr ni neud y slappies. Ie, dwi'n ffoli na fedri iawn. Ocê. Fanna, de. Dyma ni, rwy'n fi'n gwasgu'r bloody button Ie, anghywir. dwi'n mynd. Dwi'n mynd nôl am yr racetrack. Am y racetrack. Ie, cos... Beth sy'n fawr special am i this track? Cos fanna mae'r cylch yn cael. O, oce. I'r beam glas na, neu ti'n piws da sy'n troi beam glas? Beam glass yw... Rwy'n ddim siŵr beth mae'r beam glass yn hwn. Ydy e'n medic, like un o'r trucks bod ti'n gallu revive o rhywun? O, ie. O, right, specific. So, rwy'n yn chwilio am beth specific? So, na. Na. Rwy'n gyda'n iawn. Mae'r top y pwynt yn advantage os gyda chi Actually, Oes, Erica. di am ar. heavy, neu sniper neu rhywbeth, Ie, mae'n ar y map, beth bynnag mae yn. Hynna dwi wedi dysgu'n gym yma, dwi'n really da long range, a mae pobl dwi'n chwarae yn erbyn yn awful yn long range. Right, o good. Which dwi'n assumio mae lot o controller players. Yeah. Ond pan mae'n dod i fatha close range efo snipers a felly, dwi... Ar disadvantage, da. Fi am gweithio am fanna, neu fanna? Fi ffansi mynd fyny i'r vantage point yna. Okay. Y gallwn ni. A then fyddwn ni'n reit da wedyn ni o lle mae'r cylch yn cau. Dwi'n mylicio'r floating island na sy'n dod appeario. Ie. Mae llawn pobl sweaty bod tro. Yeah. So dwi... Yes, i mar, mae hyn yn cymryd oesoedd y cash yn... Oh, wow, yeah, we've loads of loot mewn hwnna, Christ. O, dwi'n clywed rwy'n... Okay.
Yn nhw'n agos. O, na, wedi cael fi. A thw one-shotio fi. Oh my god. Ble o'i ti? Ar ben y mynydd yna. Alrighty. So ni yn gwylio sydd ych chi'n peth... Fi wedi cael yna. Ti wedi cael y person? Ie. Is i cracio i, wedyn nath i jyst gymryd un shot yn fi a dawnio fi. Really? Okay. Oh, wow. Eisiau cael kinetic blade yna yw'r Ie. un really defnyddiol dwi'n teimlo. Siw. Ti'n fi mynd i reboot fan? Ie, please. Ie, na i dod gyda ti, so ni gallu neud yn gyflymach. Nice. So da i ni neud e. Have it suppressed. Dwi'n rhaid siwr oedd y person ebyn i hun i fyd e. Ie. Dwi'n colli loot fi gyd i fan'na yndo. Do. Dwi'n rhaid nôl yna ti. Okay. Ie, mae fe'n agos i ni. O, ie, oce. Na i dod. Ti di dechrau reboot fe? Yeah. Good. Ti'n ôl. Oh my god. Okay. Be rhywun di lladd? O, ydych eto. Na, rwy fi'n edrych i ffwrdd. Oh no. Cofio gach chi warp thing ar top y fyd e. O ti di neud e? O? Nice. Gael dwi'n nôl stwff fi. Nice. Yeah. Rai of stuff anyway. Ti wedi lwtio fe, Morgan. Yeah. Fair enough. But fi'n honest. Mae'n y shotgun a Dwi'n... shielding. Pa Sut ti'n potion? pingio ar game hyn? Middle fi'n credu mouse. Ah, ie. Nice. Okay. Parkour. Your energy regenerates after mantling. Ddim eisiau na. Dwi'n siwr hwnna. Ie. O, fi gallu clywed stuff, beth si... Ti di marco fe? Le mae e? Hoi, yn methu gweld Mae o. rhywun. Na, okay, fair enough. O'n i'n meddwl o ti'n trio seiti rhaid. Na. Okay. Step 2 on ni na. Oh, let's go move on. Okay. Back in. Yay. Mae ble ni'n mynd? Whoa! Ni'n mynd tuag at y canol, ia? O Ie. be? Okay, ie. Oh my god. Is ti'n pigo fyny y legendary... Y legendary... Havoc rifle. Ond, ie, oedd y llall o well. Oedd e? Oedd, cos bethau, dio. O, mae'r storm yn dod. Breach a shotgun, fatha mythic thing. Okay. Aw. Sgidio, pwyso, da. O, mae'n popio bantra fyna. Bombs, guys! So, why na? Oh, hello. Mae lily pad. What? Mynd lan. Who? Oh. Come on. Bobl fan'na. Dwi'n meddwl ni gweithio am tol y tŷ melyn ma. Ie. Okay. Cos mae'n pobl o flaen o, dwi'n gwybod. Oh. Jeez. O! Oh, Fa ma, fa ma! Ie, ma'n gwybod dwi'n gymryd. Oh. Oh, fi ddim yn cael un bullet ar y sniper rifle yna. Os chi un eich chi... O, chi di marco fe, ie.
Rhywun wedi marw ar y to. Bwc, dwi'n methu shots fi gyd. Mae'n un dwi'n mynd i ty. Mae un i'r dde o ti. Mae'n na. Dwi'n mynd i ddau tîm, noes. Ia, pa'n mynd i tîm, yna pobol yn y ty. Ys e? Oes. Yn i'r ben to. Ydyn nhw? Yma, o gynnu fan'na. Ci flesh nhw mas. Dau fan'na. Un jyst wedi rhedeg allan o'r drws. Dwi'n rhedeg o'n. Fi'n rhedeg i ffwr. Mynd trwy'r ffenest. Y tŷ, sorry, Emily. So ni'n seithi at y tŷ. Oh, sorry. My god. Rom, y rhywun yn seithi at ni. Maen nhw'n gorfod dod i fe yma, ddo, cos... Ie. Da. Ooh. Yeah, let's go move on. Oh, Mr. Bit. Rwy'n gallu marcio fe? Dwi'n gweld o. Dwi'n rhywun... 6 ar ôl, da ni'n 3. Okay. Wedi cael un. Wedi llafu mewn y bush. In the bush. Rhaid i- Rhaid i mynd i'r canol then? Ie. Ie. Ond os rhywun gyda glas i heal, gwell i ni just Oes. Shield set, that's a fi yma. Ni fi shield yn Ie. Shield. Okay. Reit i fe. Yma. Okay. O. O, watch out mewn rhywun Reit. Ti di gollwng y potions? Na, dwi'n eto, cos yma rhywun arna fi. Ca, fe yma. Dwi'n cwllyn un yma. Dio. Dwi'n mynd yma na. Rwy'n gwybod ble maen nhw? Na. Roedd e'n rhedeg mewn i'r barn, ond mae mewn y barn. Yn y barn. Ie. Yn y ddau person ar ôl. Oh my god! Hwna wedi melto fi. Christ. O, mae'n y dau nhw. O Valens, Emrys! Mae dau yn is os ni'n gallu dod i ti. Rhaid cymryd shots ti. Oh, sugar. Just ewch i gael heal, byddwch yn really ceidwadol, cos mae fe'n mynd y storm. Shotgun, probably. No! Oh, no! O, siarad, yn yr reloadio! Flippin', Sut ni'n colli o, guys? Damn. Oh. Pa gun oedd fe'n cael? Oedd y gun fe'n melto shields fi mewn un shot. Second, ddo! Yeah. Dechrau gwych. Croeso i'r stream y Bensi, croeso i'r stream LSRL, a croeso i'r stream Organic Satanic. Yeah. F, big F hwnna. Oh, bron. Bron cael e. Mae Bensi wedi dweud, mae Morgan yn cael ffrindiau gwych. Diolch. Ie, mae Bensi yn rhan o'r tîm dreigiau Rocket League Festival. Ie. A fi gyda mynd yn cystadlu wythnos yma mewn cwpl o bethau, ond wedi ennill Tournament 2's ddoe. Ie. So ie, mae just pethau
ffroes yn y byd Rocket League gyda dreigiau nawr. So mynd ymlaen, tîm gyd yn Cymraeg o Gymru. So, yeah, cael llawer o hwyl. Nice. Hwna'n da i clywed. Yeah. Wy. So, Bensi, Ellis a Zerg yw'r tîm newydd. So, nice. Yeah, cael shout-out i nhw. Yeah. Go dreigiau! Ie, pwy mae'r season newydd yn dechrau? Seasons da chi'n gael efo? Tio beth, mae yna fel Spring Cup thing dydd Gwener nesaf fi'n credu. So, yeah, bydd e'n diddorol i weld, achos os nhw'n mynd trwy i'r ail diwrnod hwnna, mae'n pethau'n gallu mynd yn eitha cyffroes. Ond mae'r chwaraewyr gorau o Ewrop yn cystadlu, so, yeah, mae'n really, really cool. Mae'n great, just kind of dilyn e gyd. So, right, dyna fe. Fi wedi cael ail gyda chi, and mae rhaid i fi nawr mynd. Ond, fi kind of, mae rhaid i fi, fi'n falch, achos fi'n gwybod chi'n mynd i symud i Minecraft. A fi ddim yn gallu ffeicio'r enthusiasm ynglyn â'r thing yna. A fi really, in theory, mae'n awesome bych chi'n llwyddo i wneud. Ti'n gwneud competitive spliff mewn Minecraft, come on. Oh my god. Na, come on, Bed Wars! Ni'n gallu chwarae Bed Wars! Oh my god. Go on, Bed Wars, mae'n fel Minecraft. Minecraft oedd Minecraft cael y first Battle Royale go iawn. Oh no. Yeah, Hunger Games servers. Oh no, please no. Nah. God, ni'n gallu chwarae Minecraft Hunger Games. Na. Fi'n hapus i chi. Chi wedi clywed y term yna, mae'n fod I'm happy for you. Dyna sut fi'n teimlo Minecraft i chi ddau, ond ddim i fi. Ddim i fi. Mae'n stico gyda Rocket League, Worms... Ti isio lle hard drive Star Citizen, dweud, ti isio lle hard drive? Donkey Kong Country. No. Mae dim i fideo. Na, ti'n beth, am ddim chwarae Minecraft heno, the next free flight, na i bendant byddai yna, okay? Byddai yna. Ideal. Oh yeah, well, gobeithio bydd the next free flight ddim shit show. Ie. Fel yr un arall. Ac fel yr un arall. A fel yr un arall. Ie. Oh, na. Alright. Well, pob hwyl, boys. Joy o Minecraft, byddai probably ddim yn cael look on, but fi'n dymuno chi pob hwyl. Ideal. Hwyl, Morgan. Okay, guys, dyna, boys, dyna. Dwi'n meddwl o'n i'n cael un gem arall o hwn cyn symud. Yeah, definitely. Dwi'n meddwl o'n i'n eich newid ei duos. Ond... Oh, dwi'n leader, right? Ti'n party leader. Cos o'n i'n agos hwnna, ddylon ni di wneud hwnna. Sut fi'n cicio Morgan? Ah, kick. There we go. Wel. Rwy'n mynd i cael... Owain, di cael gwared o dead weight fanna. Ie, dwi'n mynd i gael pee yn o botol o gwrw. Sut ydi pawb yn y chat heddiw te? Fel dydd da pawb? Ble ni'n mynd i glanio nawr? Mae'r map hyn yn really low quality. Oh. Dwi'n meddwl... Helo, rhaid ble ni'n mynd? I'r Citadel? Neu... Ie. Ie? Ie. Pannau. Dwi wedi bod yn dysgu mae gem o fi de. Dwi'n meddwl de, i pobl o'ch chdi a fi sy'n eisiau mouse a keyboard. Oh, fuck! Dwi wedi gwasgu... Dwi wedi neidio eto. I swear, pam ydw fi'n gwasgu space? Ydy'r... Yw'r ti? Oh, right. O'n i nôl i'r garage. Rhaid mae'r garage, yeah, pam neu.
Rwy'n meddwl mae space yn agor map a PUBG. A hwnna pam rwy'n gwasgu. Ond sa'n siwr. Bo, to'n i'n chwarae hwn dwi'n meddwl. Ti'n meddwl na i remapio fo? Ie. A wedyn, dwi am mynd i fema i o beth sy'n fema gynta. Dyna i joinio chdi i fenna. Nice. Hwna beth rwy'n meddwl mae yn. Rwy'n fi'n meddwl, rwy'n mynd i agor map, a rwy'n fi'n just mash a space. Don't mind if I do. Iawn, dwi ddod amdano chdi iawn. Nice. Oh. Rwy'n meddwl fan yn mynd i fewn. Dwi'n mynd licio iwsio'r gimmick tools yma. Y gimmick tools? Ie, dwi'n iwsio thing Attack on Titan ar hyn o bryd. Ie. Ond dwi'n mynd fan hwnnw fo. Na, pryd rwy'n fi'n trio fe, rwy'n fi'n just cael stuck mewn coeden pob tro rwy'n fi'n trio. Dyna fi o'r bloody thing. Dwi'n licio cael, gyda fi chug yma. A barrel thing. Nice. 50 Dwi'n fire licio- fledge o'n gwneud. Ie, dwi'n mynd gwybod, ni'n gwybod pobl yn tafod hwnna. Oh, mae'n like, Molotov. Okay. Ie, dwi'n licio assault rifle, rhyw fath o sniper, SMG fyna. Ie. Ac health a shield. Na, dwi'n licio. Dwi'n basic. Dwi'n meat and sweet potatoes. Ti'n gyda shield? Yeah. Actually, my upgrade bench. Oh, shit, nice. Oh, yeah. Yes! Nice iawn. Sure. Dwi'n gallu rei cash i chdi, cos gyda fi shield o cash eisiau update. Update. Ti eisiau cash? Yeah, sure. Sut dwi'n rei cash i chdi? Dim clem. Dyra gwn ti eisiau fi upgrade i fi ta? Oh. Dyna llai upgrade o'r gwn i chdi. Rhaid ffigur allan sut i goll yna. Wait. Ti Diolch. eisiau red dots a hwnna? Rhythm Bexo. Red dots. Sa'n gwybod gwahaniaeth eto o'r Red men o dots guns di- ar y game hyn. Red dots dy'r un lle ti'n gallu Yeah. eimio lawr. Oh. Oh, nice. Mae'n dal meddwl mae'r... Yeah, mae'r... Mae'n dal re-sensitive i fi. Dwi'n meddwl red dots gun di gwn gorau fi yn y game, dwi'n meddwl. Yeah. Yn, 50 iawn, hon ta yn newid. pa- Oh, right. Aim down sight sensitivity. ADS turning Unrhyw fath o boost ramp. shots. Iawn, dwi'n dweud i ni mynd ffordd ma. Yeah. Ie. Os dwi'n licio cael health, os dwi'n licio cael... Mae 'na literally ddim unrhyw gwahaniaeth. Aim down sight sensitivity yna. Na. Ww, Ma'n- slip shoes. Mae'n just teimlo'n re-sensitive. That's what she says. Said. Sorry lawr i 8. Gweld beth mae yna fel. Ww. Literally, mae'n yr un peth. What? I don't get... Dwi ddim yn deall hyn. Dwi'n cofio gwario amser yn tref ffeindio allan sensitivity iawn i fi. Efo... Mae yna calculator sy'n basically dweud, beth yw sensitivity game chdi yn Overwatch? A mae yna calculator sy'n newid o. I settings games eraill. Mae'n yr un peth! Mae sensitivity ddim yn newid. Fel efo de?
Biff the Elstride, Morgan, I want to talk to you after your stream. Put in FPS up. Remember my Morgan yn gweithio. Morgan is working. No, rhywbeth nawr. I'll send him a message though. Put in FPS up, sa'n siŵr beth hwnna'n golygu. Sigiddiad, mae car yn dod, Sigiddiad. Oh shit. Ble? I'r den ni. Wow! Wy'n yma. Ie. Siarad ar ôl fi yma, dwi'n cwad pobl Ie, rwy'n dod. yn y castell. Ie. Swe, hwnna wedi gwneud y aim down sight sensitivity fwy. Na, dau tîm cwffio yma. Ble mae nhw? Okay. Oh my god, mae aim yn awful. Yes! Knockdown though. Oh my god, dim rys. Oh, come on. Di deal efo aim yma. Yes! Ah, damn, nice one. Wel, rhaid nhw'n seithi rhywun arall. Oedd, mae'n rwy'n o gwmpas ffwnco. Oh. Ble mae hwnna'n dod o? Ah. Ie, mae'r yma yn gyda fi legendary. Lle ti'n gwybod o? Ti'n gwybod o? Ie, mae'n ara. Fel mae'n y dau yn seithi at fi, ond... Wow, wy'n sydd... Wy'n ffordd arall. Mae'n rei ochr yma fyd. Ie. Oh, right on Oh, flighty. oh my god! No, dwi'n done. Oh my god, mae'r gun hyn yn mor araf. Oh, Christ. Oh, mae'n dau yma, dwi'n cyddiad. What the... No! Oh, rwy'n seithio tu ôl. Sy'n i siadol nhw fucking... Rwy'n edrych lawr, rwy'n nhw dau just like sprintio at ti. Yeah. Sheen. With a red dot gun hwnna'n rubbish. With a rate of fire on event, like really araf. Dwi'n licio red dot yn gos mae'n... Mae'n fath o sniper rifle sy'n... Ie. Beth na fo? Logitech. That is sensitive wyth cant. Oh, mae'n wyth, ie. Pam di'n teimlo'n... Mae'n teimlo fwy ar y monitor hyn na mae yn ar yr ultra wide. Ydy o costi i reid o nôl i 60? A ti wedi arfer efo 60? Ddim siŵr. Mae'n hynna da. Cos ti'n mynd chwarae... Dwi'n cymryd anamod ti'n chwarae games yn 60 ta 8. Na, nid na. Iawn. Ond rwy'n confused am y blymyn sensitivity hyn. Beth ydy'r convert o website hwnna? Just yma... FPS mouse sensitivity converter, da. Gaming. Dwi'n ti'n gwybod beth y settings yn y games eraill, chdi? Mae gen i... Na, rwy'n ddim cael... Arson, fi gallu bwto lan Siege. Cael fy sensitivity settings. A wedyn... rwy'n mewn i Fortnite. Cos hynny'n si efo holl games o'n i'n chwarae. Si'n efo Hunt Showdown fo dim. Ie. Pam di hwnna'n dweud 1? Mae yna way mwy na, like, un sensitivity options mewn bloody
Our siege. Okay. Fortnite sensitivity converter. Select a game. Overwatch, di... Christ. Ond wyt ti wedi bod yn ffidon efo DPI i chdi, fan? Na, DPI fi yn 800 ar y mouse. 850, so dwi'n cymryd over... No. Oh my god, Ubisoft. No, wrong one. That one. I should be lucky mewn, however, heb lucky mewn I Ubisoft I save. Nes i gwario lot amser yn tweakio. Mae'n fideo ar YouTube lle mae'n dysgu chdi sydd wedi cael... Mae'n gair, mae'n term iddo fo, i chdi cael perfect aim, i chdi cael dysgu aimio, ie? Yeah. Lle ti'n gorau fath o dewis point, ti'n gorau sweio ochr ochr. So nes i hynna am to 2 awr into. Oh my days. What a dedication. Yeah. Ond wedyn, ti'n gorau ni'n siw mae'n sensitivity chdi'n gyson dros bod dim, de. Yeah. Yeah, definitely. Pryd rwy'n mynd, like, o, like, Rainbow Six I rhywbeth arall. Mae'r sensitivity po am sy'n just teimlo'n anghywir. Yeah. The fuck does that... If the byd ydy hyn golygu? Oh, Christ, mae'n up 5 gig update I Siege. Alright, fuck that. Dos i hunt, dos i hunt. Di settings hunt chdi iawn. Ddim So na, di. Ddim the best. Fel arfer, mae general rule of thumb. Ti'n ta fi gael. Sbio beth settings i'n fi. Rwy'n fi'n cymryd bloody llun o'r DPI settings Siege fi. Like... Mae'n ffordd fe'n pryd o fi'n al gosod fy cyfriadau. Pryd oedd hwnna? Oedd hwnna'n... gosh. Os o'n just type o screen mewn I Google Photos. Mae sensitivity fi, for rhyw fath o context, yn 9.7%, 9.5%. Yeah. Nice. Wel, rhaid trio... Alla mae default... Yeah. Rwy'n Fatha 28%. Nice. Yeah. Rwy'n just trio gwybod pam yn y byd ydy rhoi y sensitivity lawr ar Fortnite. Quit. Mynd I ffwrdd. Pam di hwnna? Pam ydy rhoi y sensitivity lawr ar Fortnite yn gwneud y teimlo... What? I'm confused. Pam di hwnna cael gwir fewn o fe? Gwir ydi default o fe. Right. Ta default settings no. General rule of thumb, de. Pam oedd hwnna ddim yn newid ddo? Rwy'n fi'n newid hwnna I 3% a rwy'n ddim yn newid yr aim down sights. Aim down, yeah. Dwi'n am yn relative. Be dwi'n ei fel arfer, de, cael general rule of thumb y gem gynta, de, ydy, tod hyd y size o mouse mat ti'n iwsio. I mouse chdi. Oh my fucking god. Ddylai fyny 360. Rwy'n mewn controller options. Pam di yn dangos fi controller options? Hwna pam mae'r sensitivity ddim yn newid. Oh. O'n post that. Yeah. Yes, I mae'r. Alright, rwy'n mynd i'r newid hwnna I... Nes mynd 8 a... 9. Pam fi methu like type ar rif mewn. Oh god, go to now, please. No, pwy'n mynd lan? Fine, 9.1, wherever, close enough. Yes. Jeez.
Okay. Yeah. Quests. Oh. Map. Dwi'n newid settings fi hefyd, so... Yeah. Dwi'n... Di slide fi ddim yn control am y bwtwm ar y mouse. Beth yn y byd ydi hyn? Discover? I don't know. Oh, yeah. Game modes? Escape Oh, run? What the hell is this? Oes. Fancy trio. Beth ydi hyn game modes pobl wedi creu? Yeah. Huh. Cool. Super speed. Rwy'n ddim gwybod wyt ti'n gallu creu game modes yn y game hyn. Cael da. Very cool. So ydy hwnna fel Forge ar Halo ta? Os dwi'n cymeru fo'r eid beth reit debyg da. Yeah. Pam yna llun o Rockets League a top there fyma. Rockets Pass Premium. Rocket League? Yeah. Ble mae dweud hwnna? That top there. Yeah, I'm gonna win, never man. I can feel it. Okay, nawr mae sensitivity wedi newid. Mae'r SMGs man fatha dim clip size. Yeah, maen nhw'n really... Ie, pa dwi fatha byth yn iwsio nhw, cos dwi'n gwybod mewn gunfight maen nhw'n rhedeg allan fast. Yeah. Ti'n cael y Star Wars newydd. Jedi thing newydd. Rwy'n really eisiau fe. Ie, nes i joio'r gynta do. Yeah, rwy'n un gyntaf yn really da. Dal, di chwarae o. Rwy'n meddwl rwy'n mynd i aros tan... falle wythnos ar ôl i'r game dod allan, just so rwy'n gallu, you know, gweld os mae'n smooth launch. Yeah. Neu os mae'n buggy launch, neu rhywbeth fel yna. Right, rwy'n ddim gwasgu space fel. Baina, jump, go, jump. Jump. Ti'n gwybod lle dwi'n rhaid y marker? Yeah, rwy'n gallu gweld e. Mae Street Fighter 6 demo allan heddiw. So, stream, dwi am cael spin ar hwnna. Nice. Wedych chi reit diddorol, dwi gwir. Yeah. Mae'n fatha open world kind of thing. Yeah. Ah. Open world Street Fighter? Ie, na game mode, mae'n edrych yn... Oedd yna stream, so dwi'n dangos beth maen nhw'n neud efo'r gem lle. Yeah. Mae'n diddorol. Mae'n edrych yn reit pethau, ti'n neud cymeriad y hyn o beth lle mae yan. Ac mae'n cael spin ar hwnna, de. Nice. I ti? Yna. Ydy hwnna ti dod i fi? Fi, ie. Right. Traffic down, a bit of fyma. Rwy'n fi'n gweld rhywun yn mynd i'r island draw fan hyn, so... Rwy'n dim ond edrych fel un person. Fi am mynd i fyna ta. Rwy'n meddwl rwy'n dod mewn y direction hyn rhywle.
O, mae'n dwi'n gweld un. Ble oedd e? Ar y little island. O, mae'n rili da, watcha. Oh. Mos na benni hun. Gan Ie, mae'n gwybod lle dwi. Rwy'n redig rownd. Rwy'n clipio shot i'n gilydd. Oh, remember Oce, it's okay. Oh, shit! Dwi'n mammo! Shit! Uh-oh. Os ydyn nhw? Oh, shit. Mae un yn lawr. O, gyfi di mammo ar ôl. Siam yn hynna. Double elimination. Yay! Recovery of grenades! Ti ddim yma i cael hwn? Ti ddim yma? Hey. Oh, lovely. Diolch yn fawr. Ti'n rhedeg allan y amor am diwedd fyna? Yeah. Yeah, rwy'n cael y blymyn shotgun a rifle fi wrong way round. Come on, heal. Nice. Yeah, swapio nhw. Okay, so dwi'n cymryd maen nhw wedi cael bod dim yn fama do. O, fyna! Yeah. Maen nhw'n dod at ni neu redig I ffwrdd? Dwi'n meddwl maen nhw'n rhedeg am yr... Cilwch, dwi'n gwybod ti'n gallu. Oh, crap. Ti'n gwybod o? Na, rwy'n fi'n just brifo fy hun yn neidio lawr cliff. Fel ti'n neud, like. O, mynd arall fyna. Oh, ie, rwy'n gweld e. Mae un yn redig at ni. O, mae rhywun yn gwybod ble ryan. Okay, knockdown un. Mae'n fe eto. Eliminated un. Do, watcha mae llall yn gwybod ydyn ni. O, dwi'n gwybod o. Oh, crap. Alright, mae rhywun arall. Yes, gael o. Iawn. Ti'n nôl, ti'n iawn hwnna? Na, mae rhywun arall drefyn yn. Ie, ti'n... Yeah. Iawn. O'n i... Rwy'n... Dwi'n o be mae... Be oedd gen y boi yma. Ble rwy fe? Dyna fe. Mae'n un ar Oh ping. shit! Wy'n tol fi. O, fanna. O, na ddau yna. Na ddau yna. Dwi'n gweld un yn dim y llall. Iawn, hai fi jyst gael ammo. Hai fi jyst gael ammo. O! Okay, down dyn. O, mae un arna fi. No! Rwy'n dod. Super taser. O, ti'n gyfer sword. Ie, fo. Fuck! Ie, gyfer epic. Damn! Gyfer epic yn barod. Oh!
Dwi'n dweud, un arall a Minecraft. Ie. Oedd hwnna'n... Ai Morgan oedd y main guy fod yn cadw ni'n fyw trwy'r holl games yma. That can't be true. Mae o'n cael na, rydw yn... Na, rydw methu gorff yna. Y praise hwnna. Rydw just mynd i ddim yn cael y skill yn y game hyn. Rydw methu dweud e. Rydw methu dweud e. Paid neb dweud o fe. Rydw fi'n bron dweud hwnna. Don't clip this. Don't clip that. Faint o fatha skins. Ie, mae'n insane o faint. Swn licio gwybod fatha faint. Faint sy'n costio. Ie. I gael bob un skin yn y game. Bloody hell, ie. Mae fel y Sims ydy e. Faint i'n costio am pob Sims DLC. Mae'n like couple of cant pint ydy e. Probably like couple of fil I cael y whole skins. Does hwn yn... Chapter 4, season... So, dwi'n cymryd efo chapter yn blwyddyn, di? Ish. Mae'r game hyn wedi bod allan, like, way mwy na 4 blwyddyn. Dwi'n cofio'r game yma cyn... I remember my day, oedd y game yma ddim yn Battle Royale. Na, rwy'n, like... Ac oedd lot o bobl gofyn beth oedd y pwynt y game yma. Yeah. Fortnite saved the world over. Yeah. Like, the zombie game over. Jump sydd allan, iawn. Jump sydd allan. Oh, ble ni'n mynd? Fanna. Nice. Neu fanna. Dwi'n mynd i fama allan fydd y haws i fi. Rwy'n mynd i'r big base. Iawn. Cysymod. Ta beth dwi'n mynd i'r... O, mae'n rhywun yn... Nice neb round, then. Rhywun yn mynd i'r un lle fi. Shit. Uh-oh. Ond yn ys bach yna, ond yn si. Ble mae'r bloody... Aha. Dad yn y barod. Ti be? Dwi'n lladd dau. Nice. Ath o'n just nofio drosod tra'n ni'n cymryd pot shots yn nhw. O. Mae yna rare sniper fan hyn. O, shit, dwi'n syth i fi. Dwi wedi cael 4 yn barod. 4! Christ! Os fi ddim ammo. Rwy'n dod, ble... Oh, crap, ble mae'r... Ble mae'r bounce? Shotgun. Dwi wedi cael 4... Mae'n dweud 2 assists, 2 kills. Gys i 4 kill? Assist yourself. Yeah. What the hell? Ble mae'r bounce station? Mae'n fyny? O, mae'n fyny. Ie, dwi'n efo chdi fan. Efo yma, che. O, ti'n efo fi? Ynddo, cos o'n rhywun yn pepro fi efo shot. Os gwi ddim ammo whatsoever. Dwi'n byd, really. O, rwy'n gallu gweld nhw. Oh no, it's chicken. Dwi'n te, gyda fi esant. O, Dwi'n te. rwy'n ar ben y to.
Sut di fyny fyna? A rwy fi'n bounsio lan efo'r... Oh, yeah! Na. There we bach yma. Yeah, what's the plan? Yeah, Yeah, y plan... bouncy thing. Y plan yw ennill. Aye. Obvs, hwnna'n, you know. Obs. Come on. Oh no! Rwy just... Rwy fi ddim yn... uchel. O, sti. Na. Dwi'n cofio am yna boxes fyny fe mas. Dwi am no boxes. O, ti'n bod gored hefyd, so allu di cael... O! Oh. A y person jyst rhedeg pasio fi. A y person ddim gweld fi o gwbl fyna. Oedd nhw'n dod o. Ie, watch am yn icy fyny, fel ti'n mynd i ddewch. Ie. Just slipio off. Oh yeah, mae'n ice fan hyn. Oh crap. Oh! Ah! Ooh, yeah. Ti eisiau legendary SMG? SMGs yn cael... DMR. Maen nhw'n really... Dim cael lot o bwled, ydyn nhw. Na, ond mae'n... Cymryd eto. Y DMR, mae da. Y DMR. Yeah, DMR, nice. I don't know. Mae'r hoffi'r gun hyn, though. Oh, shit. Suppressed assault rifle. Oh, yeah. Oh, mae'n rhaid yma! Oh. Oh, no. Lawr. Eisiau. Pushing. O, dwi'n gael o person. Oh. Hello. Ooh. O, gyda gan ddynas. Mae'n, yeah. Cobra DMR arall. Oh, mae'n shield keg. Ti'n gwneud chickens? Yn un rhywbeth dwi'n gwybod os ti'n safe i nhw? Ie, dwi'n gwybod yn os o'ch di. Noswaithadol badan! Croeso i'w stream! Sut o'i ti? Ni'n mynd i bod yn neidio ar y Minecraft server ar ôl y... Y munud. Ie, ar ôl y game hyn, rwy'n meddwl. Gwneud tŵr. Y tŵr. O beth ni wedi creu. Sut o'i ti? Heddiw. Ti da ni'n fynd, Morgan? O, Morgan, Owain ti. Ti da ni'n fynd, sorry. Ni mewn spot eitha da, dyn ni. Like... Ni ddim angen... chasio y cilch. Ie, da ni'n litrin. Hey, do Baron wedi dweud looking sharp, Emrys. Diolch yn fawr, fadan. At least oedd Do Baron yn newis o fe. Ie, ond eich dweud ie. Roedd Morgan yn dweud, oh, stafell neis! Ie, nath o'n sylwi'r moustache. Rwy'n fi caru hwnna. Rwy'n fi meddwl rwy'n fi'n siarad am y moustache tan rwy'n fi'n dweud ydy hwnna piano. Heb sylwi. Uh-oh. Se? So, rwy'n fi'n caught ar y ia. O. Dwi am mynd i... Ie. Fama. Ah.
A hefyd, mae moustache yn dechrau lot gwell. Pan mae camera nisa... Pan mae camera ddim yn... So be? Hey, croeso i'r stream, The Real Di Jones. Ni'n da heddiw, diolch. Sut i ti? Mae'n llawn stwff dwi ddim isio. Beth di'r allweddion yn gwneud? So, mae'n locked thing... Sbeg y map, mae'n y clo a stwff. A mae'n wahanol math o weapons yna. Right. Fel arfer, maen nhw'n epic i fyny at legendary. Obviously, dybynnu lle ti'n mynd lle. So mae'n handi gael. So, os gynnych chi goriad... Mae gen i dau. Iawn. So, eitha so syniad ni'n ffeindio'r sefyl felly. Oes na un... Di hwnna? Na. Sy'n bydd yn fama, da. Beth di hwnna ar y map? Ydy hwnna'n... briefcase? Dwi'n mynd... Wait, beth di hwnna? Mae'n like rhywun o bwys ni ar y map yn symud. Dwi'n mynd i beth. The hell's this? Requires vault keycard. Oh! Iawn, ti siarad oedd i'r... Mae yna, like, person mewn fyna. Smalio. Ar y map. Mae'n, like, symud rownd. Mae'n edrych fel mae cael... allwedd. Hey, mae Di Jones wedi dweud, hwneud yn gwych. Da i weld y iaith ar Twitch. Hey. Diolch am gwylio. Wyt ti'n Minecraft... Wyt ti'n... Beth di hwn? Fortnite. Wyt ti'n Fortnite player? Hey, diolch am dilyn MLM. Emily M. Diolch am y dilyn. Croeso i'r criw. Wow, bydd ein i gyd. Remember hwn yn y power-up rwy'n fi'n cael. Na. Pryd ti'n gwneud, like, pryd ti'n gwneud y flags pethau. Ti gallu, mae'n dangos ti ble mae'r boxes on. Machine gun, twin automatic. Hwn di'r person yn eisiau lladd. Ffocus o'n lladd o'n. Oh my days. Oh shit, dwi'n stuck o fe. Uh-oh. Wyt ti fa Havoc Suppressed Rifle? Wolf's Keek? Yeah. Eisiau un legendary? Oh, yeah, bydd hwnna'n nice. Dwi'n fa Vault's Keek a dan. Oh, nice. Agor a vault. Oh. Ti di... Oh, don't mind if I do. Mae'r vault lawr fan hyn rhywle? Mae fan mewn ar mae mewn fan hyn. Yeah. Beth sy'n mewn o vault? Whoa! Sound stuff, dwi efo'n barod. Dwi eisiau health, dwi hefyd ddim eisiau health. Mae yna medkit fan'na. Mae'n golygu gweld. Enhanced Havoc Shotgun. Mythic, good god. Yes, please. Ydw i'n mynd i sacrificio... Dwi yn. Iawn, da un. Neis iawn.
Dobar yn dweud, o'n i'n meddwl bod Fortnite mwy quickfire na hyn, edrych reit chill o fynd. Rwy fi'n meddwl hwnna hefyd. Cos mae'n clas do badan, dwi wedi lladd. Dwi ar 5 kills do badan, ti wedi mythu kills fi. Emrys ar 5 kills, literally, reit o'r dechrau. O, mae'n rhywun yn... O, go on, Tymor. Oh, shite. Yn Tony, ynddi? O, wedi mynd. Gath o. Hwyl fawr, ffrindiau. Ystio? Ydy hwnna'n... da nhw. Ydy hwnna'n quick kills enough? Dwi'n meddwl hwnna'n gwell. Cabbage! Rwy'n nhw'n gollwng cabbage. Angen bwyta o'r cabbage. Nid nes ysyn meddwl symud. Dwi'n mynd i fanna. Get a lay of the land. Soniad. Mae'n teimlo fatha fama. Mae pob yn mynd i... Brutal Bast. Brutal Bat. Beth di hwnna'n dweud ar y map? Brutal Bastion. Let's go now. Hwnna enw y lle hyn, So gyda ni dweud DMR gwell. Dobl wedyn yn dweud, dwi'n meddwl dwi'n drosi fo efo un arall, Overwatch. Falle, Overwatch yw... Overwatch yw... 4v4, neu 5... 5v5. 5v5. Target sighted. Let's dweud hello. Yes! Nice. Dwi ar 8 kills. Gadael rai fi. A dda personal literally beth gweitha. So wedi cael mae'n rhedag sy'n wedi mythu fel cos oedd rhedag tolcw. Rwy'n draw yn rwle. Rwy'n gallu gweld, mae'n a fight mynd lan. Lan fyna. A di yma'r gwell ideal. Lle ti'n gweld nhw? Lan ar ben ar mynydd. Rwy'n mynd i dweud helo. Dwi'n gweld. Dwi'n dweud efo chdi. Mae'n ar y to. Shite. Dwi'n ti. Beth mae'n gwneud? So mae'n o! Mae yna un arall, rhywle, mae'n cael buddy. Pa mae fe'n just sefyll fo? Hacker. Pa mae fe'n just sefyll fo na? Rwy'n ddim yn deall. Okay. Yn gweld neb, de. Dwi'n meddwl... washa, mae'n rhywun o fena. Dwi'n meddwl... Ble mae e? Gath o'n gyfer shot. Yes! Ydy chwarae efo children? Dim efo moustache yma, na, Dan. Ti'n meddwl rwy'n cymryd pot shots yna fi. Be? Fanna! Rwy'n fi cael elimination. Shit, yeah. Dwi'n ôl mynd at fi fe ba? Cos mae'n lle... Yn spot da, Flint. Ble mae'r ffrindiau? Yes! What? Sut? God! Yes!
Hwn yn long shot nice. O, mae'n dau nhw dyn nhw'n Oes. Oh, crap! Rwy'n fi'n cael ei downs mewn un shot. Rwy'n just run ar y llawr just o dan ti. Ti'n gallu pig fi lan, please. Dwi'n te. Ar y llawr o dan. Dwi'n gwybod chdi. Clwti. A ben. O, A ben. Whee! Oh, shit. O, gondron! TLT. Go on. Mae yna dau nhw. No! Ah! Ond i'n only 3 health! No! Rwy'n i'n mynd yn recocky fyna. Oedd i'n rhi cocio fyna. Ie. Roedd rhywun yn down o fi mewn un shot. No, dwi'n meddwl gan legendary sniper, cos Ie. oedd just about to cael fi. Oh yeah, limited by, yeah. Match stats. Heavy snipe. Legend. Eliminations, 9, Sut assists, ydw i'n excellent? 4. Oh well. Oh, dyna fi. Ah! Na. Eithaf ddol fi heb di bod yn clipio pobl yn rili pell na, dwi'n meddwl ni nes i exposure neu chydig bach. Yeah, rwy'n fi just sefyll ar edge, just gwylio ti. Seithi nhw, a dyn rwy'n seithi fi. Ti'n cael un rili pell na. Yeah. Dwi'n sylwi fatha lot o'n nhw fatha. Maen nhw'n... Os ti'n hitio nhw, beth gyntaf instinct i lot o bobl di just stopio. Yeah. Wel, sa'n gwybod beth roedd yr un yn gwneud ar ben y tŵr hwnna. A roedd fi'n seithi fe, a wedyn roedd fi'n mynd lan y tŵr, just sefyll fyna. A roedd fi'n mynd lan, seithi fe fwy, roedd fi'n edrych arnau. Wedyn roedd fi'n cwmpo lawr, a roedd fi'n mynd nôl lan, a roedd fi'n dal, just sefyll fyna. Mae o'n... Mae o pethau weithio dde, mae ti'n... Weithio, pe dwi'n teimlo, dwi'n mynheid i colli, dwi'n dilyn y person chydig, a weithio ti'n gwybod pethau really suts, da. Mae nhw'n pasio weapons da i gyd, be ti'n neud o fyna? Iawn te, dwi'n agor Minecraft te. A fi...